Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dan tidak lupa kepada seluruh peserta yang hadir pada kesempatan yang berbahagia ini, juga kepada pamateri dari semua utusan, dari semua undangan yang telah atau yang belum melaksanakan memberikan materinya. Dan kepada seluruh hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir, baik utusan maupun peninjau, terlebih dahulu saya haturkan salam silaturahim. Semoga kita diberikan usia yang berkah, sehat wa'afiyah, dan diberikan rezeki yang halal dan banyak. Amin ya Allah. Tadi sudah dilontarkan identitas saya selaku pengurus TKM Masjid Agung Garut. Kebetulan dalam posisinya sebagai ketua umum TKM Masjid Agung Garut, dan tempat tanggal lahir saya aslinya di Garut, Bayongbong, Uruk, dekat Cinisti, itu kalau tidak salah. Sebab orang tua saya dulu nyantrinya di Cinisti di zaman almarhum Mama Sepuh, ayahandanya Mama Ajengan Anbari, dulu katanya Cinisti sebelah selatan. Cuma pada waktu zaman DITII, orang tua saya hijrah ke Garut, Abuya, tepatnya di Jalan Pajajaran. Rupanya pada waktu itu takut DI rupanya. Tapi alhamdulillah sampai dia diangkat menjadi penghulu Garut selama 30 tahun dan langsung memegang Masjid Agung Garut selama 30 tahun sebagai nazir Masjid Agung Garut dan sebagai imam besar Masjid Agung Garut, dan meninggal di tahun 87 teruskan oleh saya sendiri yang memegang tanah wakaf beserta yayasan beserta TKM Masjid Agung Garut. Mohon doanya agar saya bisa meneruskan perjuangan para sepuh. Amin ya Allah. Itulah kronologi riwayat hidup saya. Adapun pendidikan tadi sudah diutarakan, dan ada tambahnya gelar saya MA, yaitu Minantu Ajengan, dan BA juga Budak Ajengan. Saya beruntung
pesantren di Garut, beberapa pesantren yang saya alami, diantaranya Sadang, Keresek, di Bamban, dan seterusnya, dan melanjutkan pendidikan di Cianjur, Sukabumi, dan di Jawa. Akhirnya saya kuliah di Musadadiyah, dan sampai sekarang alhamdulillah jabatan saya sebagai Ketua Umum Masjid Agung Garut yang gajinya 30 hari 1 bulan. Tapi yang pertama saya datang untuk bita'arufu, sebagaimana firman Allah, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum sya'uban wa qabaila lita'arufu. Yang pertama saya ingin ta'aruf dulu. Kan kalau tidak kenal tidak sayang, betul? Jadi mohon kenal dulu. Siapa Anda, siapa saya. Nanti kalau Anda kenal saya, juga saya kenal Anda, mari kita berlomba dalam tiket inna akramakum indallahi atqakum. Yang ingin jadi indallah, artinya di sisi Allah segala-galanya, atau ingin atqakum, lebih takwa di antara kalian, modalnya harus punya ilmu. Tanpa ilmu orang tidak akan sampai di posisi indah. Indah itu zorob kan, tidak ada yang paling dekat. Zorob adalah indah. Indah artinya dia bersanding dengan Allah, dan dia menjadi sigat mubalaghah. Atqahu, bukan takwa tapi atqa, ala wazni af'al. Atqa, lebih takwa. Ulama bertanya kepada gurunya, gurunya bertanya kepada gurunya. Ya ulama mutaakhirin bertanya kepada tabi'in, tabi'in bertanya kepada sahabat, sahabat bertanya kepada Rasul, apa amal soleh yang paling utama di dunia ini? Jawabnya bukan jihad, bukan sunat qobliyah ba'diyah, bukan, kata fikih. Apa? Thalabul ilmi. Tidak ada amal yang paling utama di dunia yang melebihi kapasitas thalabul ilmi, hatta ma'al jihad. Sekalipun dengan perang sabilillah, anak jadi yatim, istri jadi janda, namanya hilang, tidak bisa melebihi kapasitas thalabul ilmi. Pang utama-utama amal soleh di dunia adalah thalabul ilmi. Makanya dengan thalabul ilmi orang bisa menjadi ulama besar. Maka dengan thalabul ilmi orang bisa menjadi wali. Ya wali mah bisa dikasar, nabi itu bisa dikasar teh. Maka dengan thalabul ilmi orang bisa menjadi zahid, orang bisa menjadi alim, orang bisa menjadi sufi, itu dengan thalabul ilmi. Makanya di dalam sajian materi fikih ini saya mungkin hanya bisa memberikan gambaran saja tentang fikih. Sebagaimana kita ketahui bahwa ilmu yang harus kita pelajari ini adalah yang pertama memang tauhid,
Dan yang kedua fikih, dan yang ketiga tasawuf atau hikmah, dan seterusnya dan seterusnya. Di mana dalam ilmu fikih ini terbagi dalam 4 kategori atau 4 poin yang diperuntukkan untuk waqiah, artinya hidup sehari-hari, hidup kebiasaan, yaitu fikih dikategorikan menjadi 4 rubu'. 1 ibadah, 2 muamalah, 3 munakahah, 4 jinayah. Nah, tidak boleh keluar dari yang 4 ruku ini. Jadi tidak ada lagi, tidak ada wahana, tidak ada wadah fikih selain daripada yang 4 ini. Ibadah mengatur tentang ibadah, dari mulai niat sampai tahiyat, ihram sampai tahallul, dari mulai nawaitu sauma godin sampai Allahumma lakasum tuh, dari mulai zawajtuka sampai qabiltu, itu semuanya diatur di dalam ilmu fikih. Nah, ilmu fikih yang rukunnya ada 4 ini sudah dipegang, sudah diserahkan kepada ahlinya yang mengelola tentang ilmu fikih. Jadi menurut paham saya dan paham para ulama, di dalam ilmu fikih ini ada ulamanya yang khusus menangani tentang fikih, yaitu yang dikatakan madhab. Dan madhab ini banyak, cuma yang populer madhab itu ada 4, yaitu Abu Hanifah itu sebagai tabi'in, sebab dia hidup di zaman tabi'in. 2 Imam Maliki, tabi'it tabi'in. Dan yang ketiga Imam Syafi'i, juga tabi'it tabi'in. Dan yang terakhir Imam Ibnu Hanbal, juga sebagai atba'ut tabi'in. Itu yang memegang ilmu fikih. Di situ kita beribadah fikih, di situ kita melaksanakan fikih, di situ kita menyebarkan ilmu fikih, menganui madhab, salah satu madhab imam yang 4, yaitu madhab Abu Hanifah, Maliki, Syafi'i, dan Ibnu Hanbal. Kebetulan DKM Masjid Agung Garut madhabnya madhab Syafi'i. Ya siapa? Ya saya beserta seluruh jajaran DKM madhabnya madhab Syafi'i. Yang madhab Syafi'i ini diantara kategorinya lamun paantel, kulit lelaki, jeung awewe batal, itu madhab Syafi'i. Ibnu Hanbal itu batal, Ibnu Hanbal mah. Sebab mereka memaknaan aula mastum. Menurut Ibnu Hanbal mah di mana jama'tum, batal menyentuh laki-laki dengan perempuan kalau jima. Kalau cuma menyentuh biasa gak batal. Kalau menurut Imam Syafi'i mah aula mastum ta paantel kulit laki jeung awe batal. Nah, ini juga tidak harus menjadi permasalahan runcing, menjadi perikhtilafan yang negatif, tidak. Ikhtilaful a'immah rahmatun lil umat. Perbedaan para imam itu menjadi rahmat bagi umat.
Ya, kalau kita tawaf, gak mungkin tidak menyentuh dengan wanita. Kalau pergi naik haji ke Mekah mamawa madhab Syafi'i, mual bisa tawaf, lulus di putaran kayak gitu, tiga putaran tahajud mesti batal. Coba aja pergi ke Mekah. Alhamdulillah saya hampir tiap tahun pergi ke Mekah, sebab punya bimbingan KBH Bagus Salam, dan ke Mekahnya juga tidak bayar, gratis tiap ini. Orang kalau berpegang teguh karena madhab Syafi'i nggak bisa orang tawaf sempurna, mesti batal. Sebab nu tawaf mah di Masjid Haram mah bareng awewe jeung lalaki bareng. Kalau di Madinah lawangnya beda, tempatnya beda, posisinya beda, wanita dan pria. Kalau di Masjid Haram kan bareng, bros sekaligus. Jika nama lamun Jepang madhab Syafi'i, tawaf di Masjid Haram 7 kali wudhu, saputaran wudhu batal, saputaran wudhu batal, saputaran wudhu batal. Nyeh, di situ hikmahnya ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Cuma bedanya wungkul. Kalau Syafi'i menyentuh kepala dalam wudhu cuma sedikit, tapi kalau Ibnu Hanbal menyentuh kepala harus seluruhnya. Itu aja bedanya. Jangan gampang-gampang saja. Jadi tidak harus kalau ada perselisihan atau ada perbedaan pendapat, tidak harus diperuncing, tapi silahkan untuk melaksanakan sebagaimana kepercayaan dan ilmunya masing-masing. Contoh yang kedua, menurut mazhab Maliki, yang namanya tai lauk, yang namanya tai pinang itu menurut Maliki suci. Tai domba menurut Maliki suci, ini fikih. Tai lauk menurut Maliki suci, tai pinang menurut Maliki suci. Tapi kenapa menurut Syafi'i tai lauk najis? Bughyatul Mustarsyidin berkata ibaratnya seperti begini. Idza ra'aital mas'alatani zahiruhuma at-tabaghud wa at-takhalluf fa in amkana al-jam'u bainahuma min ghairi ta'assubin wajabal masyiru ilaihi fakana tilkal masalah minal muttafaq alaih. Mohon maaf kalau ada yang hafal qawaid itu dan kebetulan menaikkan kalimat, mohon maaf. Ini qawaid dari Bughyatul Mustarsyidin di luar kepala. Saya jujur tidak bawa catatan, tidak bawa kitab, tidak bawa naon-naon. Saya aya nu aya dina sirah. Kata Bughyatul Mustarsyidin, kalau melihat dua masalah yang zahirnya bertengkaran tapi bisa dijamu, itu harus dijamu, dan masalah tersebut bukan masalah mukhtalaf alaih lagi, tapi termasuk masalah muttafaq alaih. Menurut Imam Maliki, tai lauk suci, tai domba suci, tai pinang suci. Menurut Syafi'i najis. Ibu licinis mah di bayongbong, urang lamun ngalauk bibit di balong kudu dipiceun taina dan najis. Atau dipais jeung taina, coba. Beli lu mana? Rek dipiceun taina mah. Piceun. Diurup mah dicinis ti lamun ngalauk bibit taina dipiceun. Sabab saur Imam Syafi'i najis. Ini fikih. Kumaha lamun ibu disuguhan pinang atawa teri rek dipiceun mah. Piceun mah. Lamun teri dipiceunan taina, pinang dipiceunan taina, sabaraha poe miceunan tai pinang. Kaburu bau buruk atuh. Kaburu bau eta lamun miceunan tai pinang jeung tai teri. Geus saur Imam Maliki pais jeung tai taina. Suci. Jadi najisot teh tai lauk, bibit ti balong cinis ti bisi aya tai sidadang di jerona. Maka di situ ku Imam Syafi'i ditetepkeun najis. Kalau dina pinang dina teri mah enggak mungkin aya tai sidadang. Sebab mereka hidup di laut, maka pais pinang, pais teri, segala lauk-laut pais jeung tai-taina halal. Menurut mazhab Maliki. Ya lamun kita ngalaanan peda buruk manten atuh. Sakali ngangkat di laut saton rek dikumangalaan taina. Ai leuk bibit ya paling loba kedua sih atuh. Nah, jadi itu bukan masalah mutlak alaih. Kudu sote dipiceun lauk bibit lamun ti balong bayongbong bisi aya tai sidadang di jerona.
Adapun di laut mah teu kudu dilaan. Pais we jeung taina. Itu namanya ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Itu di dalam masalah najis dan mutanajis, di dalam masalah makanan dan minuman. Nah, ibadah diatur dengan mazhab yang 4. Jadi boleh saja pilih mazhab yang mana yang Anda sukai, tapi tidak boleh keluar dari mazhab yang 4. Tidak boleh. Contoh, itu masalah ibadah. Terus masalah setelah ibadah apa? Muamalah. Contoh dalam muamalah. Kata Imam Syafi'i, teu meunang meuli sampe na jorotan. Teu meunang meuli lauk dina balong, teu meunang. Dibeli ku jeujeur ngaranna kompor, teu meunang. Punten bisi anu osok di dieu. Kenapa? Iya kan yang namanya jual beli itu harus taksis. Harus taksis. Lamun teu taksis teu bisa jual beli. Kenapa orang haram meuli lauk na balong, meuli lauk na susukan, meuli lauk na situ, meuli japati nu dikencarkeun. Ngajual japati mana tuh japatina pek tewakan ku maneh haram. Atawa meuli munding depak. Meuli munding tidak boleh. Nah, bisi dijungjungkeun huluna wukul. Teu meunang kudu sina nantung. Baru dia boleh. Teu meunang ngajual jeruk. Lamun jerukna can meunang di dahar, dikeplakeun, moal ngajual jeruk karek sagede kieu dijual, teu meunang. Saur Imam Syafi'i. Kecuali lamun jerukna geus meunang di dahar. Sebab ya banyak resikonya seperti itu. Nah, itu fikih di dalam muamalah. Niat sholat, saur Imam Syafi'i mah kudu usolli fardhu dhuhri 4 rakaatin. Saur Abu Hanifah teu kudu lah. Kicit cong langsung Allahu Akbar. Boleh. Jadi itu kan ngeunah keur pegawai negeri mah usolli mah lila. Lila usolli lah. Kicil Allahu Akbar. Cukup ke pegawai negeri mah dek salat geus untung. Kalau Syafi'i ya harus tartib, ada istidhar, ada muqarranah. Shalli fardhul asli 4 rakaatin mustaqbil qiblati adaan makmuman ka imaman lillah. Allahu Akbar. Lila eta mah keur swasta. Pegawai negeri mah kicil langsung Allahu Akbar menang di mana niatna teu nyaho pokona mah kumaha maneh eta mah itu Hanafi. Itu di dalam ibadah muamalah. Sekarang munakahah menurut mazhab Syafi'i enggak boleh pertikahan kecuali dengan 5 rukun. Rukun tikah teh 5, hiji lalaki, 2 awewe, 3 wali, 4 ijab kabul, 4 saksi 2, 5 ijab kabul, 5 kan? Itu di dalam pertikahan. Terus datang masalah. Kumaha masalahna teh? Kenapa? Pegawai negeri teu meunang nyanau. Ini biar jelas masalahnya. Bapak pegawai negeri bukan? Maaf ya. Pegawai negeri teu meunang nyanau. Haram. Saha nu haram geuna? Pamarentah nu haram geuna. Ati Allah wa atiur Rasul wa il amri minkum. Jadi ulah teu dihubungkeun dakwah tina Quran dakwah tina hadis na kawin dicatat ulah itu. Ari anjeun teh hirup teh di negara Indonesia atawa di kutub. Di kutub teu make kudu surat kawin di kutub mah. Dan negara es. Nah, walaupun tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis nikah dicatat, ini sudah jadi pelaturan negara.
kalau seorang pejabat, seorang pemerintah, contohkanlah seorang bupati, seorang gubernur, seorang camat, tidak boleh nikah tanpa dicatat, atau nikah siri atau poligami tidak boleh punya surat kawin dulu, nggak boleh. Ya sama nikah siri mah gerajengan sama. Gerajengan nikah siri mah tam. Ya Allah tina Quran, Allah tina hadis, Allah tina madzhabul arba'ah, nah kawin kudu dicatat ku KUA eueuh. Bidah hukum tam. Tapi walaupun pelaturan ini tidak ada Quran, tidak ada hadis, tidak ada dari madzhab ulama, tapi ini pelaturan negara yang sudah harga mati. Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Wa ulil amri minkum teh termasuk KUA. Lamun KUA teh dipake gulung tikar KUA. Di mana income na KUA lamun kawin? Betul ya Pak ya? Nah, ini sama dengan orang bikin uang palsu. Sama dengan orang bikin uang palsu. Aing duit palsu ku agama menang teu. Kengeng nyian duit palsu haram. Orang cetak duit palsu haram. Sebab nyian negara di dalam negara disebut nama makar. Gak boleh. Nyian KTP 2 gak boleh. Nyian duit 2 duit palsu gak boleh makar. Nah, orang yang melaksanakan kawin siri tapi seorang pejabat itu sama dengan bikin duit palsu. Gulung tikar KUA di mana pemasukan lamun kawin itu dicatat atau leres. Nah, haram bagi pejabat, halal bagi ajengan. Iya begitu. Mana abdi mah alhamdulillah teu hayang jadi pejabat teh. Geus we kieu. Ya. Jadi jangan menentang hukum pemerintah. Sudah NKRI nikah jangan siri, itu NKRI. Makar silahkan nikah siri. Tidak dicatat. Ya kan kalau tidak dicatat, kok mau jeung SMS? Kok mau jeung nyerahkeun? Maaf saya berdiri sebentar. Jadi nyerahkeun ku SMS. Kasihan orang wanita diserahkeun ku SMS. Kawin nanti sarua jeung kawin kanu boga laki, sebab tidak jatuh tolaknya orang kalau dikirim dengan SMS. Surat tidak jadi mahkum bih. Surat terjadi mahkum alaih. Orang di bank bikin peraturan, ditulis bunga naon ai urang nyium ka bank, ai saur Quran bunga teh haram halal, jujur. Saur Quran bunga haram halal. Haram. Tapi kenapa orang bikin ka bank ke sarono? Betul? Termasuk bapak-bapak ieu nya. Jujur, buka hutang abang tuh. Kan kata Quran haram. Tapi pulang anting abang. Malah berjalan mah nganyuk mobil jeung nganyuk motor ke can punahnya. Tiba eta teh Pak. Nah, itu jangan khawatir selama si pelaturan tidak dibaca. Selama si pelaturan tidak dibaca tidak jatuh hukum. Haram soalnya lamun transaksi dibaca antara nasabah dengan bank, si bank nu maca, nasabah nu ngadengekeun, transaksi itu dibaca, maka jadi sumber hukum. SMS lamun dibaca tiba tolak. SMS teu dibaca 100 tahun teu tiba eta tolak. Jadi lamun nginjem duit ka bank, tong sok baca, nginjem mah nginjem. Setuju? Ya kebiasaan namanya kepromok ya. Udah aja pinjam ke bank sing minang minjem. Nu teu boga hutang mah teu normal eta mah. Cuma pelat
pelaturan itu jangan dibaca, tidak jadi hukum. Tiba sote tolak, mun SMS-nya dibaca. Teu dibaca mas 100 tahun juga teu tiba tolak. Kasihan orang seperti itu. Nah makanya di dalam mazhab Syafi'i itu ditetapkan bahwa NTCR itu ada pelaturannya. Kalau menurut Hanafi kan rukun nikah itu cuma 4. Kalau menurut Syafi'i ada 5, tapi masing-masing berjalan. Cuma jangan sampai menyeberang sama nikah mut'ah saja. Maaf, kalau mut'ah mah itu untuk Syiah. Mut'ah teh nikah kontrak. Kawin saminggueun, kawin 10 poeun, kawin 20 poeun, haram eta cek agama. Teu jadi teu sah nikah. Lamun dikot. Adapun kenyataan pertikahan walaupun 1 jam itu gak apa-apa. Kawin ayeuna, serahkeun ayeuna itu gak masalah. Cuma kalau di dalam akad ada perjanjian nikah seminggu, nikah sebulan, itu mut'ah, nikah haram, nikah kontrak haram, terjadi subhan etawatina a'udzubillahi min dzalik. Itu pelaturan dalam pertikahan. Ya, saderek sadaya, jadi masalah perceraian tidak boleh dengan SMS. Juga walaupun masalah perceraian ini boleh, tapi firman dawuhan Kanjeng Nabi min abghadil halal at-talaq. Di antara sesuatu yang perkara yang paling dibenci oleh Allah tiada lain adalah perceraian. Halal tapi dibenci Gusti Allah. Makanya diusahakan ulah ngurangan ai bojo teh kudu namahan. Setuju? Ibu setuju namahan, setuju ngurangan ibu. Bingung. Beki kolot teh kudu beki namahan, lain kalah ngurangan. Nah itu hadir rahimakumullah. Dan di dalam perselisihan perikhtilafan masalah seperti ini banyak antara Imam Syafi'i, Imam Ibnu Hanbal, Imam Maliki, Imam Abu Hanifah banyak. Tapi semuanya jangan menjadi masalah pertikaian sumber pertengkaran, jangan. Kangjeng Nabi mah lain jeung Islam saumur hirup sabumi teh jeung kafir. Abdul Muthalib itu eyang Kangjeng Nabi teh kafir. Saumur hirup sabumi jeung eyang kafir. Abi Thalib teh paman Nabi ramana Sayyidina Ali kafir. Mangeran ka Allah ngan mungaku Muhammad Rasul kafir. Oh sok Nabi gelut jeung paman tara. Oh sok Nabi pertengkaran jeung aki tara padahal teu saagama selain siga diurang. Nu hiji Allahu Akbar sakali, nu hiji Allahu Akbar 2 kali gelut. Padahal saru Allahu Akbar laras. Nu hiji usoli, nu hiji teu usoli. Akhirna nu hajat teu dionang gara-gara usoli teu dipake. Ceuk nu taraweh 23 kanu taraweh 8. Wah, taraweh 8 mah bid'ah. Ceuk nu 8 teh komo maneh di mana asalna 23 mah bid'ah. Ceuk nu 20 ceuk nu 8 teh kanu 23 kana neraka bid'ah mah 23 mah di tema teh kanu 23 komo maneh 8 ti heula kana neraka oge. Kadenge ku tukang ojek aing nu salamet mata taraweh. Bingung. Itu kenapa? Kurang ilmu. Imam Syafi'i berkunjung dari Mesir ke Irak. Imam Syafi'i berkunjung dari Mesir ke sholat di kuburan Imam Maliki. Diiring ku santrina sholat subuh. Beres sholat cek santrina naroskeun. Ya Syekhul Imam, limadha anta tatrukil kunut? Kenapa anda tadi sholat subuh tidak melaksanakan kunut? Cek santrina ka Imam Syafi'i. Saur Imam Syafi'i ta'adduban li sahibi hadzal qabri. Kuring ngaragangan kanu boga ieu kuburan.
yen ieu Imam Maliki teh madhabna tara kunut subuh. Itu toleransi di dalam kunut. Imam Syafi'i teh kunut, salatna payungan Imam Maliki. Bakatku perdamaian harus dipelihara. Teu kunut ngaragangan kan boga kuburan. Ieu Imam Maliki teh subuhna tara kunut. Sanes siga di urang speaker tengtengkeun. Can takbir urang takbir ber. Dan urang biasa ramenya, rame leres. Leres rame. Di Cinisti geus takbir. Di Bayongbon can takbir, tengtengkeun pangares suara teh gitu, Pak. Leres gitu? Sok benten Idul Fitri sok benten. Padahal itu teh rahmatun lil umat. Cek nu dagang, alhamdulillah lebaran 3 poe. Aing aya keur setor. Coba lamun lebaran sapoe musibah cek maneh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lebaran teh Ahad, Senin, Salasa. Cek tukang dagang alhamdulillah. Barang dagangan can payuga aya tepi ka Salasa mah beat alhamdulillah. Lamun lebaran Ahad wungkul innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadinya ditafsirkeun teh lain lah di Indonesia mah teu resep teu kompak, justru resep lebaran 3 poe kabeh mah. Ini ikhtilaful aimah rahmatun lil umat. Cek nu taraweh 11, cek nu taraweh 23, nu goreng mah lain nu cek taraweh 11 jeung 8 jeung 23, nu goreng mah nu tarata disikadenge ku tukang ojek. Cek tukang ojek aing nu moal kana neraka mah da taraweh. Bisikin lagi. Nah, itulah. Jadi kalau masalah fikih mungkin ya segala sesuatu kenyataan di dunia ini kan tidak keluar dari masalah fikih, dan fikih sudah ada imamnya, itu madzhabul arba'ah. Silahkan pilih madzhab yang mana saja, tapi tidak boleh keluar daripada madzhab. Kalau implik ada pendengaran keterangan la tuqalliduni, itu lain keurang. Eta mah hitam ti Imam Maliki ka Imam Syafi'i. Haram bagi orang yang pinter untuk taklid teu meunang. Tapi bagi orang yang bodoh minimal ya ilmunya seperti Imam Syafi'i, Quran katalar, hadis katalar, jeung rawi-rawina bikin kitab molotov. Sekarang kan orang sudah tidak ada. Orang sudah ya Allah nyandak ilmu teh lain dicanak ilmu ku Allah langsung dicanakan ilmu lain. Orang yang bikin safinah saja sekarang sudah tidak ada. Betul? Orang sudah bikin taklid, orang sudah tidak ada sekarang. Jadi orang sekarang makin dini makin pinter, tapi masya Allah akhlak dan budi pekertinya tidak melebihi kapasitas orang yang terdahulu. Maka untuk supaya tidak ada kesukaran, tidak ada kesulitan, tidak ada penyimpangan, udahlah mari kita bareng-bareng mengikuti madzhabul arba'ah. Setuju? Setuju. Abu Hanifah, Ibnu Hanbal setuju? Tiris hayang teu batal cepkel madzhab Imam Ibnu Hanbal. Silakan ngarah pakaleng-kaleng jeung pamajikan teu batal, silakan. Atuh hayang wae batal minang kacai ngarah bersih pameun cepang madzhab Syafi'i. Moal musik si beungeut eta mah. Jadi jangan menjadi pertarungan, pertengkaran. Yang penting kita mengikuti salah satu madzhab yang 4. Mudah-mudahan seluruh peserta ada dalam taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ilmu yang diberikan oleh para peserta, oleh para penatar dapat diamalkan oleh ibu dan bapak. Tidak ada kata terakhir bagi thalabul ilmi. Tidak ada kata terakhir. Saya punya guru di Cimasuk, Mama Med, usianya 78 tahun. Dia seminggu sekali masih ngelek kitab sorogan keajengan musadad. Umurnya geus 78, masih sorogan kitab Ummi karangan Imam Syafi'i. Seminggu sekali dia ngaji. Dia padahal sudah pinter, santrinya sudah ribuan, tapi seminggu sekali ngelek kitab Al-Um sorogan keajengan musadad. Nah,
Jadi bagi kita juga tidak ada kata terlambat. Walaupun kita besok akan mati, hari ini masih dituntut harus thalabul ilmi. Sekali lagi, kami cinta perdamaian. Sekali lagi, kami cinta ukhuwah Islamiyah. Bisi ada yang ibu ragukan, bisi ada yang bapak ragukan, sumping wae ka Masjid Agung. Mangga diantos, insyaallah apa yang Anda perlukan di Masjid Agung sagala rupi oge aya. Mung teu aya teh sarupi wungkul. Naon? Duit. Sekian, mudah-mudahan ada barokah dan ada manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sedang menjalankan, tadi sudah disampaikan, yang merupakan suatu jembatan bagi kita, merupakan suatu pencerahan, merupakan suatu refleksi bagi kita. Mudah-mudahan ada manfaat dan barokahnya. Ibu-ibu, bapak-bapak, para peserta dailayah yang saya hormati, barangkali ada waktu yang tidak banyak ini, mungkin bisa ditawarkan ya, hanya 3 penanya saja barangkali. Pak Haji, mohon waktunya dipersilakan. Mohon disebutkan dulu Pak identitas. Terima kasih Pak Moderator. Alhamdulillah jazakallahu khairan kesempatan yang diberikan kepada saya. Nama saya Tutun Sujana Harjasasmita dari pimpinan cabang LDI Kecamatan Bayombong. Yang ingin saya tanyakan pertama ke Pak Badrul Munir berkaitan dengan bahwa metodologi dakwah itu secara materi memang kita bisa memperoleh dari mana saja ilmu itu kan. Seperti sekarang ini pelatihan kader daiyah ini adalah salah satu upaya yang saya merasakan ini salah satu materi yang kita ambil dan mudah untuk diperoleh seperti itu. Di samping juga kita bisa memperoleh di perpustakaan atau di toko buku atau dan sebagainya. Ada penasaran dari Bapak Aceh, satu yang kelewat Pak, belum sempat catat tentang ibadah sudah, amaliyah sudah, munakaha sudah, jinayah yang kelewat Pak. Apa itu penasaran saya nanti untuk disampaikan ya dalam di kampung saya. Saya dari utusan Tenjalan Sol, utusan dari PC Mula. Mohon dijelaskan tentang jinayah seperti apa. Itu sudah sementara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Pak. Untuk penanya ketiga dipersilakan Pak. Nama dan alamat yang lengkap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sutibyo dari PC Bayombong. Dalam hari ini saya tadinya akan menanyakan, tapi ternyata sudah tercopy dengan dari penanya nomor 1, sehingga saya kira biar tidak membuang-buang waktu, saya itbak saja yang penanya nomor 1. Demikian. Terima kasih Pak. Pak Dirjo ini sangat legowo Pak. Terima kasih Pak. Karena 13 Wusto Mula Akobah. Nah, sebab di era sekarang, dulu di zaman Rasul yang munggah haji itu paling banyak 10.000. Sekarang 5 juta. Al-ilat ya duru ma'al hukmi wujudan wa adaman. Kata usul fikih, elat itu tergantung kepada kondisi, keadaan. Di zaman Rasul gak ada orang yang melontar qobla zawal. Nu ambalang isuk-isuk eueuh di zaman Rasul mah. Nah, dengan 10.000 nu haji nage. Ari ayeuna 5 juta. Lamun bareng ambalang kabeh ba'da zaman jam 1 jam 2 sigana mah kagale saware. Dan ternyata bukti sebelum jamarot di tingkatan sekarang 5 tingkat Pak. 1, 2, 5 tingkat. Masih 1 tingkat itu tiap tahun memakan korban kagalai. Waktu nangan hiji ti lohor tepi ka asar tepi ka maghrib nu ambalangna 4 juta 5 juta nya seueur bae ngatahun ge ai bangsa ini mah aki-aki kagalai.
kagale kesan seukur tatu atuh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, solusinya boleh menurut mazhab Imam Romli ambalang jamarot pagi-pagi setelah keluar matahari. Nah, ini asal mazhab mah nggak boleh. Tidak ada keterangan dari Quran dari hadis untuk menyatakan melontar pagi-pagi nggak boleh. Tapi menurut kebijaksanaan, menurut kondisi dan situasi di zaman Rasul tidak ada ambalang pagi-pagi, itu yang munggah hajinya baru 10.000, sekarang 5 juta, Garut wae 1.800, belum yang tidak resmi ada 2.000 sekali berangkat. Jadi datangnya ke Mina itu kalau orang seluruh melontar ba'da zawal jam 1 jam 2, mungkin orang banyak yang korban, banyak yang gagal. Maka koridor seperti inilah silakan aja lah bagi orang tua-tua mah, bagi yang tidak mampu, bagi orang yang sakit sales mah saudara sakit, ambalang pagi-pagi, ambalang isu boleh. Itu koridor toleransi di dalam madhab melontar. Itu kan wajib haji. Melontar itu wajib haji, bukan rukun haji, wajib haji. Itu silakan. Jadi melontarnya pagi-pagi saja boleh jadi haji. Tapi yang kaul asoh tetap Rasulullah tidak pernah ambalang pagi-pagi. Rasulullah melontarnya tiap pada zawal, artinya jam 1. Tapi kan di zaman Rasul yang orang yang hajinya, yang orang yang ambalangnya baru 10.000, sekarang 5 juta. Nggak mungkin orang semuanya ambalang jam 1, apalagi bagi orang tua nini jadi aki. Maka diperbolehkan menurut madhab orang tua nini jeung aki-aki, apalagi orang yang sakit, melontarnya qoblat zawal, pagi-pagi saja, dan hajinya sah. Terus yang ada yang tidak ada toleransi, yang tidak ada koridor mah nu teu ambalang we eta mah wayahna we kudu udang teu ambalang. Jadi naon mazhabna nu teu ambalang? Oh, mazhabna teh mah wayahna we kudu mencieun doma eta mah. Nah, itu di antaranya. Dan yang kedua, mudah-mudahan jawaban kami puas. Dan yang kedua, untuk dari mengulangi Pak ya. Jinayat tadi saya lupa tidak kaburu ini kegoyang dengan siri-siri gitu tadi itu. Jadi kohok karena jinayat. Ini jinayat itu adalah dalam kata bahasa Sunda pembunuhan, pentatuan. Nah, contohnya seperti begini jinayat. Orang sekarang rame-rame usum boga motor. Orang rame-rame sekarang usum boga mobil. Nah, maka kusabab motor loba, mobil loba, korban oke loba. Jadi di antara sekian ribu motor, diakan sekian ribu mobil, setiap minggu, setiap bulan aya nu katabrak. Nah, dina masalah katabrak, aya katabrak teh maehan teh aya ngahaja, aya maehan teh aya maehan siga ngahaja, aya maehan teh kuno alat nu sok maekeun, aya maehan teh ku alat tapi nu tara maekeun. Contoh, orang ngabunuh direncanakan, ku bedog, ku bedil, nah itu mah udah kisos jinayat. Maehan paehan deui nganyuh puyah bayar puyah. Nu maehan berencana ku bedil, ku bedog, ku halu direncanakeun, maehan dikudu dipaehan deui hiji. Kedua, kumaha lamun newak ku bedil angin, terus bedil angin paeh. Ayo bedil angin sok maeh tara mun dipangan nama kajalmi. Tara moal paeh bedil angin mah. Berarti eta mah syibul amdi. Katilu katabrak. Ayo numpak motor nabrak jalmi ngahaja atawa henteu eta. Numpak mobil nubruk jalmi ngahaja atawa henteu. Nah, makanya bukan sengaja itu mah syibul amdi. Sarupa ngahaja. Nah, di dalam amdi, di dalam ada unsur kesengajaan dan tidak ada unsur kesengajaan, ini ada perbedaan. Nah, makanya kalau tidak ada unsur kesengajaan, seperti kata braku motor, kata braku mobil sampai meninggal, tetap itu urusannya urusan dia, urusan tetebus. Hiji nyawa jalmi teh hargana 100 muning, hiji nyawa jalmi teh hargana 100 onta. Aya onta di Cinisti. Ya ayah muning di Arab Saudi
teu aya. Dikiaskeun ku ulama. Ngiaskeun onta kana muning. Da eueuh tina Quran mah kurban ku muning. Leres. Eueuh na hadis mah Quran ku jamus. Jamus teu basa Arab na muning. Aya ge kurban teh tina Quran tina hadis oge ku sapi jeung ku onta jeung ku domba. Torojo ti dicinis ti kurban ku muning. Meunang ge dikiaskeun kana onta. Dina panaon dina pada sukuna opat. Jeung gede deui. Eta we wajah jamaena mah. Tah, harga hiji jalmi teh lamun ku dia teh 100 onta. Kusabab di urang mah onta eueuh bergilir kana sapi jadi 100 sapi. Nu 100 sapi teh dibagi 30 nu pelen, 30 nu nyiram, 30 nu anakan sakali, 40 anu nyiram. Berarti jadi nu 100 onta teh 100 muning teh kudu 3 kategori baru tanyawa katebus hiji nyawa jalmi. Jadi mahal. Lamun hiji muning hargana berapa murahnya? 7 juta kali 100 berapa? 700? Tah ibu bapak, hiji nyawa jalmi teh hargana 700 juta. Ari ieu ukur ka polisi mere 150.000 lunas. Allahu Akbar. Lamun eueuh silih pikarido antaran penabrak dan tabrak, itu di akhirat akan dituntut. Itu namanya diat jinayat. Jadi mohon kita sebagai pengendara, kita sebagai nasabah motor, kita sebagai pengguna mobil, jadi mohon jangan sampai orang yang nabrak apalagi sampai meninggal, cukup urusan damai dibere poenan tiluna matang puluh tujuna ku duit ukur 100.000 lunas. Itu harga manusia itu 700 juta harganya. 100 onta. Ini Al-Quran kan, sahur Quran kudu 100 onta, sahur hadis kudu 100 onta. Kenapa tidak 100 onta ukur dibere 150.000 bebas? Di akhirat menjadi tuntutna auzubillahi min dzalik. Maka dengan inilah kebijaksanaan kudu aya saling pengertian, saling silidokeun, saling silih halakeun antara pihak musibah dan orang yang musibah. Itu namanya jinayat. Jadi memang kalau jinayat ini berbicara jinayat, jadi leosna teh karena harus melaksanakan hukum Islam ya. Nu maling duit sekian nisabnya dipotong leungeunna. Anu najong kudu ditajong deui. Anu motongkeun leungeun kudu dipotongkeun leungeun deui. Anu nyocokeun badan kudu itu seperti itu namanya kisos jinayat. Tapi kan keadaannya kurang innalillahi bukan negara Islam tapi negara Pancasila, bukan negara Islam tapi negara Pancasila. Maka hukumnya seperti inilah keadaannya. Tapi lah guys, tidak ada yang paling baik kecuali kita adaptasi, kecuali kita koordinasi. Sebab kalau menentang arus teh hartina mun menentang arus teh lain teu hayang sarewa ge atuh hukum Islam betul. Jelema lamun teu hayang hukum Islam jelema naon? Leres? Leres? Satuju lamun nu lacur di baredog sepi ka paeh? Satuju? Satuju lamun nu jinah diteungeulan dirangket tepi ka kojar satuju? Kan setuju semuanya juga. Satuju lamun korupsi dipotong leungeunna? Baruntung mun jelema teh. Tapi kan keadaannya udah seperti ya udah seperti ginilah, seperti gini keadaannya. Jadi lamun teu satuju ajan baru urang ku Islam doraka. Satuju mah satuju tapi memeluk gunung apa daya tahan tak sampai. Ada metode secara tulisan, bisa melalui media cetak, bisa melalui majalah, kemudian pamflet dan lain sebagainya. Dan yang ketiga, metode aktivitas sosial. Tolong menolong ketika melihat ada orang yang tidak mampu, misalkan aya rumahna nyakeyeng geus puguhun sisi astana aya cah saeutik ka bawah palin, ulah diantepkan gerakeun ku dai, yuk urang rereongan, urang kumpulkeun. Itu dakwah secara sosial. Jadi Bapak dan Ibu sekalian, kita harus lebih pintar-pintar untuk memilah dan memilih metode mana yang praktis, yang efisien untuk diterapkan di halaman kampung ibu-ibu dan bapak-bapak. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Terima kasih Pak. Iya, kantor ini tadi kantor